إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، хьай бусалба вежарий, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга вайн элча ваийтина, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна къонахчуьнгахь хила дезаш хила долуш долу гӀиллакхаш хьеха а, Ӏамо а. Баккъала бакъдолуш, баккъала волуш волу къонах иза мила ву хьуна аьлча, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагайтина хила долуш долу гӀиллакхаш леларций а, къамел дарций а, цуьнан гӀиллакхаш хьаэцнарг ву баккъала волуш волу къонах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчан гӀиллакхаш хьаэцначарах дойла вай. ГӀиллакх, и цуьнан меттиг лакхара бу, хьай бусалба вежарий. ГӀиллакх доцу стаг Далла а ца веза шуна. ГӀиллакх долуш волу стаг и Далла дукха везаш ву шуна. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана долчу къематдийнахь уггар уллехь хин верриг иза гӀиллакх долуш верриг ву шуна. Ал-адаб, и гӀиллакх. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара, Дала ша ваийтина ву адамашна хаза хин долуш долу гӀиллакхаш хьеха а, царна уьш Ӏамо ваийтина ву ша боху. Цундела Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисаш даиманна вай охьадуьйцуш, вай ладоьгӀча, вай тидам бича, вайн элчано вайга даим хьоьхуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, къонах хила боху хьоьга. Къонах хила, оьзда хила, гӀиллакх долуш хила, яхь-юьхь ларъе, хьайн цӀе ларъе, хьайн сий ларде, хьайн къоман, хьайн йишин, хьайн вешин сий лардеш, оьзда волуш, меттаза воцуш, къонах хила боху хьоьга элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана дуккха а болуш болу бусалба нах Ӏехабелла, къонахалла кхечухьа ю моьттина царна. Меттаза лелчий а, цӀехка лелчий а, осалла лелчий а, и къонахалла ю моьттуш нах бу шуна вай, иштта цхьа категори ю шуна. Хьо цӀехка мел лела а, хьо осалла мел лела а, хьо хьайн дай дин гӀиллакхаш, хьо дин гӀиллакхаш Ӏадда а дитина, хьо цӀехка мел лела а, хьо нахана юкъахь гӀара а волуш, цунах рицкъа а доккхуш, нахана и цхьа герой а хеташ, цхьа къонах а хеташ, хьелаш, бусалба динехь хила безаш хила болуш болу кхетамаш телхина вай, бусалба вежарий. Телхина доьлхуш ду вай. Дукхах деш-м ду. АллахӀ Дала ша Ӏалашвинарг воцург. Кхетам хила беза, бусалба динехь къонахалла мичахь ю хаа деза, осалалла мичахь ю хаа деза стагана. Къонахалла мичахь ю хаа деза, осалалла мичахь ю хаа деза. Осалчу нахана, царна цхьана а агӀор, царна улле дӀахӀоьттина а, я церан цхьана хӀуманга уьш поддержать бина а, я цара лелочун куьйгаш тоьхна а, цхьана а агӀора дакъа лаца а ца деза. Нагахь санна хьо къонахалла лоьхуш валахь. Хьо баккъалла сийлалла, дозалла лоьхуш валахь. Сийлалла а, дозалла а, къонахалла а Делан элчано хьагайтина хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам. Къонахалла хьаэца Делан элчанера, къонахалла хьаэца асхьабашкара, оьздангалла схьаэца асхьабашкара, тешам хьаэца асхьабашкара. ХӀо умматехь Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀо Делан элчан умматехь Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, хӀо умматехь бош болчу наха къематде даллалц, бош болчу нахана юкъахь уггар даккхий ийманаш долуш, Делан элча шайна га а гина, Делан элчанера цуьнан тӀе а хьоьжуш, цуьнан озе ла а доьгӀуш, цуьнгара хьехамаш хьа а оьцуш, шайн ийман чӀагӀдина хила болуш болу асхьабашкара хьаэца езаш ю и къонахалла. Къонахалла меттахь ю хӀай. Къонахалла мича-мичахьа яц. Тахана хьан дегӀ доккха дара аьлла, хьо тоьлларг духар доьхна вара аьлла, хьо тоьлларг машен чохь вара аьлла, хьо тоьлла чохь балхах вара аьлла, хьан киснахь кехаташ яра аьлла хуьлуш дац къонахалла. Къонахалла Делан элчан тӀаьхьавазарца хуьлуш ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хаа деза вайн. Тахана къонахой мичахь бу ца хаьаш, хьайри хилла вай. Къонахалла, хӀара дин лелош верг ву къонах. ХӀара дин лардеш верг ву къонах. ХӀара дин дош хеташ верг ву къонах. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалхара масал, уггар доккха масал Делан элча дерг ву къонах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу къонахойшах дойла вай. Цул тӀаьхьа, бусалба вежарий, и гӀиллакх, иза хьала вахьа хила дезаш ду, иза гӀиллакх доцуш верг, иза шега адамалла дӀадаьллачуьнгара бен дӀа ца долу гӀиллакх. Адамалла дӀадаьлларг вуй, адамалла дӀадаьлларг и ву и гӀиллакх доцург. Цуьнан цхьанне эхь ца хета, цуьнан цхьанне ша новкъарло ярна шек вац иза. Цо хьанне зулам дийр ду шен кадалла, шен када хьанне ямартло йийр ю цо, хьанне кидал бер бу, шен кадалларг дийр ду цо. Цуьнгахь дин дац, цуьнгахь цхьа а гӀиллакх дац. Дин долуш верг, гӀиллакх долуш верг, иза юха тӀаккха боху вай Къуръан, суннат тӀехь ваьзнарг ву. Уггаре хьалха гӀиллакх аьлчи, уггар чӀогӀа гӀиллакх хьаьнца лело дезаш ду вай? Уггар чӀогӀа хьаьнах эхь хета дезаш ду вайна? Уггаре хьалха вай гӀиллакхца ларван везаш верг мила ву аьлчи, сийлахь волу АллахӀ Дела ву-кх. АллахӀ Дела ву-кх. Эцу АллахӀ Делаца ма чӀогӀа гӀиллакх лаца дезаш ду хаьа шуна, бусалба вежарий. Ма дика болх бина Цо вайна. Ма дика болх бина Цо вайна, тахана хьо АллахӀан сужуде воьдуш хилар. Эцу АллахӀ Дала хьоьх бина къинхетам бу хьуна иза. ХӀокху дуьнен чохь шайн Дела мила ву а ца хууш, шаьш хӀокху дуьнен чохь хӀунда даьхкина а ца хууш, шаьш мича гӀур ду а ца хууш, шаьш муьлш бу а ца хууш, хьайбанаш санна лелаш нах бу шуна. Шаьш жӀаьлеш ду бохуш лела цхьа нах бу шуна. Шаьш цицигаш ду бохуш лела цхьа нах бу шуна. ШайтӀана Ӏибадат деш цхьа нах бу шуна, хӀара тхан Дела ву бохуш. Бежнашна Ӏибадат дийраш бу шуна, дехкашна Ӏибадат дийр бу шуна, зударшна, зударий бехке меттигаш Ӏибадат дийраш бу кху дуьнен чохь, хьай бусалба вежарий. Ойла йо аша белхар. Ла илаха иллаллахӀ. АллахӀ Дала хьайн муьлххачул дика болх бина хаьа хьуна. Хьо бусалба кхолларна, хьо бусалбачу наха юкъехь хиларна, ахь АллахӀ Дела цхьаъ вар, цуьнан ниӀматан хьакъ хьуна дӀадалар долуш дац. Цуьнан баркалла баьхна хьо Далла вер волуш вац. Цуьнан шукур дина хьо цкъа а Далла вер волуш вац. Оццул АллахӀ Дала дика болх бина хьуна. Ахьа оцу юккъехула Делаца гӀиллакх доцуш ву хьо. Делаца гӀиллакх доцуш ву хьо. ТӀаккха хьо мила хуьлу? Хьуна эхь дац тӀаккха? ХӀумма йоцчу хӀуманах хьо кхолла а кхоьллина, хьо ларвина, хьо Ӏалашвина, хьо вуза а веш, даимана хьо хьагал дӀа а йоккхуш, массо а агӀор хьо ларвеш, хьо стаг вина, хьуна аьтто таро йина, хьуна ницкъ белла, хьо таг вина, дӀахӀоттийчи, хӀинца хьан Делаца цхьаьна долу гӀиллакх дӀадели хьан. Хьо Ӏеса вели хьо, маьттаза къамел дан волавели хьо, боьха лела волавели хьо, хьарам дош долчуьнга дӀалела волавели хьо, делахь ма эхь дац вайна. Ма эхь бехк ца леци хьан АллахӀ Делаца тӀаккха. Цундела, бусалба вежарий, уггар чӀогӀа вай шеца эхь бехк лаца дезаш верг, уггар чӀогӀа вай шеца гӀиллакх лело дезаш верг, и вай кхоьллина хила волуш ву АллахӀ Дела ву шуна. ВаллахӀи, цуьнца вай, цуьнан шукур дарца, цуьнан хьастадаларца, цуьнан муьтӀахь хиларца нагахь санна Делаца долуш долу гӀиллакх дохадо-кх вай. ВаллахӀи, дуьнен чохь цхьа а беркат хир ма дац вайн, кхана долчу къематехь я эхарт хир ма дац вайн. Делаца гӀиллакх леладар бохург хӀун ду? Ал-адабу маӀаллахӀи. АллахӀаца гӀиллакх леладар. ХӀува хьуснул инкъияд ли авамирихӀи захӀиран ва батӀинан. И ду хьуна Дала хьайга омра дина хила долуш долу хӀумангахь и омра лардар, и Дала хьайга дита аьлла хила долуш долу нехнаш, уьзуш ахь Ӏаддитар, гуччохь дерг, къайлаха дерг, гуччохь долчу хьолехь, къайлаха долчу хьолехь а, эцу АллахӀан ахькамашна хьо муьтӀахь хилар ду. МаӀа таӀзимихӀи, и АллахӀ Дела вазварций цхьаьна, и вазварций цхьаьна, вал хьаяъ минхӀу табарака ва таӀала, цунах эхь хетарций цхьаьна. Ай, бусалба вежарий, вай дуй те АллахӀ Делах эхь хеташ? Вай дуй те АллахӀца кхачам боллуш гӀиллакхе? Вай дуй те АллахӀан шукур деш? ХӀинца цхьа кхо хӀума билгалдийр ду вай, тӀаккха хӀораммо а ша-шена хьукам дийр ду вай. Нагахь санна кхачам баций, хьайга валар далле хьала хьайн хьал нисделахь. Нагахь санна кхачам бу-кх, алхьамдулиллахӀ алахь. Делаца гӀиллакх леладар кхаа декъе декъа ду хьуна. Делаца гӀиллакх хилар кхаа декъе декъа ду, хьалхарниг а иза дог ду хьуна. Дог а, иза эца гӀиллакх, эца кхаа гӀиллакхе а, эца кхаа хӀуманний а, вай дуьйцун долуш долу церан бух бу иза. Уггаре хьалха хьан дегаца, хьан Делаца гӀиллакх лаца деза, хьайн дегаца йолуш йолу ойланца. И муха ду хьуна аьлчи, даиманна а ша цхьаъ хила волуш волчу АллахӀ Деле вирзина хила везаш ву-кх хьайн дегаца. И АллахӀ Дела везарций, и АллахӀ Делах кхерарций, эца АллахӀ Делан къинхетаме дог дагӀарций, эца АллахӀ Далла тӀе болх биларций, эца АллахӀ Делера хьайна гӀо лахарций, эца АллахӀ Деле массо а хьолехь, эца Деле сатесна волуш, Далла тӀе бохбиллина волуш, хьайн берриге белхашца АллахӀ Деле цхьаьнгга дӀабаьхкина волуш, хьайн даг чохь иштта кхетам хила безаш бу хьан. Вочу гӀиллакхех Делаца гӀиллакх дацар хӀун ду хьуна аьлча, иза дер ду хьуна, Деле а витина, кхечуьнга ахь сатийсар. Деле а вицвина, ахь кхечуьнга сатийсар. Делах кхерар ахь дитина, хьо кхечунах кхерар хьайн даг чохь. Хьо муха верза АллахӀ Делах дӀа? Хьо кхоьллина хила волуш ву АллахӀ Делах дӀа, хӀумма йоцчу хӀуманах хьо кхоьллина хила волуш ву АллахӀ Делах дӀа. Массо а хӀума а шен карахь долуш волчу АллахӀ Делах дӀа хьо муха верзара? Цундела уггаре а хьалха хьайн дегца хьан дог а, хьан даг чохь болуш болу кхетам, ойла а ша ерриге а АллахӀ Деле цхьаьнгга йирзина хила езаш ю хьуна хьан. ШолгӀаниг а Делаца гӀиллакх лацарх, хьалханиг дог дара, шолгӀаниг хьан мотт бу хьуна. И хӀун ду хьуна аьлча, ахь хьайн маттехула АллахӀ Дела вазвар ду хьуна. Ахь хьайн маттехула АллахӀ Дела цхьаъ вар ду хьуна. Ахь хьайн матта бухӀтанах, гӀийбатах, ширках, акха куфраллех Дела реза воцчух ахь хьайн мотт ларбар ду хьуна, иштта ахь ларбар ду хьуна хьайн мотта маьттаза къамел дарх. Ткъа, бусалба вежарий, тахана хӀинца хӀокху тӀекхаччара вай, акха, юкъахь даьржина чӀогӀа галдаьлла хьал ду вай. И хӀун ду хьуна аьлча, маьттаза къамел дар. Маьттаза къамел дар, ша маьттаза къамел дечу хенахь, Деле а вицвой, шен белшаш тӀехь долуш шиъ малик а нисдо, маьттаза къамел дара, иза Делаца гӀиллакх дацар ду иза. Хьан Делаца гӀиллакх дацар ду ахь маьттаза къамел дар. Тахана мел чӀогӀа маьттаза къамелаш ду вайна юккъехь аьлча, хийлаза цхьамма шегахь голосовойш ю, цо шена и аьллера, важа аьллера, дочо и дийцинера аьлла, и голосовойш дӀа кхеллечу хенахь хьан хозуьйту, хьан хозуьйтучу хенахь, голосовойш тӀехь деш хила долуш долу маьттаза къамелаша, валлахӀи, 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 ма доккха эхь ду иза. Бусалба стаг ву бохуш волу стага, акха оццул боьхачу агӀор, меттазчу агӀор къамел дар иза, эрчо ю иза. Иза-м кхийгалла даьлла хӀун ду хаьа шуна? Хьанех са алира, хьанех ву алира аьлла, голосовойш тхуна гайта а гой, шен кхел буьйлабеллачу хенахь. Зударша до маьттаза къамел дац. Зударша до маьттаза къамел дац. ВаллахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи, суна хьан хезна хила долуш ду аьзнаш, эцу божарешшалла боьхамаш ма ю эцу зударша. АллахӀу акбар! АллахӀу акбар! Фа айна АллахӀ? АллахӀ мичахь ву? Мича витина ахь АллахӀ Дела? ХӀунда вицвина ахь АллахӀ Дела? ХӀунда бекабо ахь мотт оццул маьттаза? АллахӀ Делан дешнаш ца хезна хьуна Къуръан чохь? «Ма ялфизу мин къавлин илла ладайхи ракъибун Ӏатид». Ахь цхьа а дош ма ца олу хьуна, сихонца дӀаязош хьан белшаш тӀехь маликаш долуш бен. Кхана долчу къематдийнахь хьан тептар хьа а делла, и къамел дечу хенахь, и маьттаза къамел АллахӀна хьалха охьадеш валла хьо. Хьайн боьха къамел и Далла хьалха охьадеш валла хьо. АллахӀу акбар! Ойла еш хьал ду вай, бусалба вежарий. Бехделла а доьдуш ду вай гӀуллакх. ВаллахӀи, хьан мотт бехлур ма бац хьуна, хьан дог бехделлачул тӀаьхьа бен. ВаллахӀи, хьан метто меттаза къамел дийр ма дац хьуна, хьан дог бехделлачул тӀаьхьа бен. ВаллахӀи, хьан метто хьарам къамел дийр ма дац хьуна, гӀийбатций, мотт эладитанций а, пуьташ боттарций а, хьан дог бехделлачул тӀаьхьа бен. Эцу боьха дерг царна Далла дуьхьал ваха валла. АллахӀу акбар! ХӀо боьха ийманаш царна, хӀо боьха меттаза къамелаш царна Далла дуьхьал даха дохку вай, бусалба вежарий. Кхин цӀандала дагахь дац те вай? Хьарам долчу хӀара мотт цӀанбан маца дагахь ду вай? Къуръане, суннате маца дерза дохкуш ду вай? «Алам яъни лиллазина аману», хан ца кхаьчна хьуна бохуш Дала бехкаш хьайн баьхкинчу. Хан ца кхеча хьуна, лард ван хан ца кхеча хьуна. Лард валла хьехамашка ла ца доьгӀи ахь? Дера доьху. Хьайн дахарехь маса хутӀбанга ладоьгӀу ахь? Хьайн дахарехь маса хьехаме ладоьгӀна ахь? ТӀаккха ладогӀуш вац. Цундела шолгӀа ахь лардан дезаш хила долуш долу, Делаца лардан дезаш долу гӀиллакх шолгӀа дакъа иза хьан мотт бу хьуна. Нагахь санна, эцу меттехула хьайна товр-товриг а дуьйш, меттаза къамелаш а деш, оьзда доцу къамелаш а деш, боьхалла хьо юьйцуш валахь, Къуръан чохь, суннат чохь хьехина хила долуш долу бухӀтанна, гӀийбатта, мотт эладита хьо дӀалелош валахь, хьуна дӀа хаалахьаний, Делаца гӀиллакх хьо лелош вац хьуна, хьан дац хьуна Делаца цхьа а гӀиллакх. И ду-кх ойла еш хӀума. Тахана вай ойла еш хӀума ду-кх иза. КхоалгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, хьайн дегӀан меженашца Делаца гӀиллакх ахь лардар. Дуьххьале дог дара, дегца ойла яра, шолгӀаниг иза хьан мотт бара, кхоалгӀаниг хьан дегӀан меженаш ю. Хьан дегӀан меженаш аьлча, иза юкъа лара мегар ма дара мотт а. Делахь а, Ӏеламнаха мотт а шенна хьа а баьхкина, цуьнан отдельно къамел дина, хӀунда аьлча и мотт а стаг дакъаза воккхуш хӀума ю иза, нагахь санна цуьнан дола ца динчул тӀаьхьа. Стаг чӀогӀа дакъаза воккхуш, стаг жоьжахатен чу кхуссур волуш хӀума ю, и мотт а дола ца динчул тӀаьхьа, тӀех кхераме йолу дела, иза шенна къамел дина санна. Йисина хила йолуш йолу меженаш, бусалба вежарий, Делаца ахь лардан дезаш хила долуш долу гӀиллакхах, иза хьайн дегӀан меженаш Дала хьарам динчух ахь лардар ду хьуна. Дала хьайна мел елла хила йолуш йолу дегӀан меже, иза АллахӀан муьтӀахь хиларе хьовзайо ахь, эцу дегӀан меженашций АллахӀан цхьана а хӀуманций Ӏеса ца хуьлу хьо. ХӀунда? Сийлахьчу АллахӀа Къуръан чохь боху: «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьан хазар, хьан бӀаьрса, ахь дӀахьажа, ахь тоьхна хила болуш болу, хьо хьаьжна хила волуш волу, хьо хьаьжна хила волуш волу хьарам хӀуманаш, я хьо хьаьжна хила волуш хьарам долуш долчу хӀумане, я хьарам долуш долчуьнга ладегӀар, иштта ахь йина хила йолуш йолу боьха вон ойланаш, нагахь санна ахьа хьайна лаа лаьаш, и ойланаш хьо еш хьо валахьа, хьо дагчу тийсинарг дац иза, и ша дерриге Дала ша жоп дохур ду боху кхана догӀучу къематдийнахь. Хьо телефон хьа а еллина, хьайн тов-товчуьнга а хьоьжуш, хьайн луъ-луъург хьа а йоьлуш, хьо дӀалелаш хьо валахь, хьо хьайн машен чу боккха кад а биллина, эцу зурманашка ладоьгӀуш хьо дӀалелаш хьо валахь, хьайн шина когаца хьарам долу долчуьнга дӀавоьдуш хьо валахь, оцу хьайн шина кегаца хьайн кадаьллачу кепара нахана зулам хьо деш хьо валахь, Делаца цхьа а гӀиллакх дац хьан. ГӀиллакх доцуш, уггар чӀогӀа гӀиллакх доцуш верг хьо ву-кх. ХӀунда Делаца цхьа а гӀиллакх ца лаьцна, Дала хьарам долчуьнга хьежа аьлла беллера хьуна и ши бӀаьрг? Хьарам долчуьнга ладегӀа аьлла деллера хьуна и хаза? Хьарам долчуьнга лела аьлла беллера хьуна и ши ког? Нахана зулам де ницкъ бе аьлла деллера хьуна и ши киг? И могушалла. ХӀан-хӀа. АллахӀа шена Ӏибадат дан. Шена Ӏибадат дан бусалбачу нахана дика накъост хила, тешаме накъост хила, хьайгара накъосталла оьшуш цуьнан накъосталла дан еллера хьуна и дегӀан могушалла. Амма ахь и Ӏесалле хьовзийнехь а, баккъала а бакъдолуш, сийлахьчу АллахӀ Дала хьайга делла хила долуш долу аманат кхочуш ца де ахь. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Делаца гӀиллакх лаца деза вай. Уггаре хьалха вай дегца, вай дегца йолуш йолу ойланашца, иза Делаца гӀиллакх лардан деза вай. Баккъала а бакъдолуш вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь аьлла, шен тӀехьа волуш Ибн Ӏаббаса: «يا غلام, жима кӀант, إني أعلمك كلمات». Ша цхьа чӀогӀа чулацам болуш хьехам бийр бу хьуна, дӀалацалахь. ЛадогӀалаш. «احفظ الله يحفظك». Даиманна Дела дагахь латтавелахь. И Дела виц вай хьан цкъа а хан ма яийталахь. АллахӀ Дала тӀаккха хьо ларвийр ву хьуна. АллахӀ Дала тесна вуьтур вац хьо. «احفظ الله تجده تجاهك». И АллахӀ Дела даим дага латтавеш, и Далла Ӏеса ца волуш, даиманна Дела дагахь латтош хьо хилалахь, и АллахӀ Дела даиманна а хьайца карор ву хьуна. Дала ларвийр ву хьуна, Дала Ӏалашвийр ву хьуна, Дала тавфикъ лур ду хьуна, нагахь санна и Дела виц ца веш, даиманна а и Дела хьайн даг чохь, хьайн маттахь нагахь санна хьайн ларвахь. «إذا سألت فاسأل الله». Я цхьаъ доьхучу хенахь АллахӀ Деле цхьаьнгара дехалахь. «وإذا استعنت فاستعن بالله». Иштта ахь гӀо лохучу хенахь АллахӀ Деле цхьаьнгара лахалахь. «واعلم», хьуна дӀахаийла, хьан дерриге а уммат гулделла, хьуна цхьана хӀуманца, адам, жин, ша дерриге а, шайн мел болуш болу ницкъаца, Дала хьуна язйина доцуш долу хӀуманна хьуна цхьа пайда бан гӀоьртичи, и Дала хьуна ца язйинарг, и хьуна даллур долуш дац хьуна хӀара уммат. ХӀун хета шуна? Вайн карахь хӀун ду аьлла хета шуна? Ма дац. Иштта боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара дерриге уммат шайн эскарца, шайн массо а коьчаллица, адам, жин, ша дерриге цхьа барт хилла цхьаьна хьа а кхетта, Дала хьуна язйина доцуш долу, Дала хьуна язйина доцуш долу сов даьлла, хьуна цхьана хӀуманца зе, бохам бан гӀоьртичи, иза церан карахь дац хьуна. Дикий, вон Делан карахь ду хьуна. رفعت الأقلام, хӀай Ибн Ӏаббас, къоламаш хьалаайбина ду хьуна, وجفت الصحف, тептарш дакъаделла ду хьуна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, оцу хьадисехь дукха-дукха пайданаш бу вайн. Дела ма вицвелахь, я АллахӀ Дала цкъа а хьо вицвийр вац хьуна. Дела ца вицван хӀун дан деза? Даимана Дела даг чохь латто веза уггар хьалха. ШозлагӀа хьайн маттахь латто веза. КхозлагӀа хьайн леларций, хьайн вахарций, хьайн варций а иштта даг латто веза и сийлахь волу АллахӀ Дела. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду ша цхьаъ винчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала баккъала бакъдолуша, баккъала шега ийман диллинчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала меттанаш цӀандойла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала бӀаьрса хьарам долчу хьежарха цӀандойла вай, иштта хьарам долчу ладегӀарха, иштта вай хазарш сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀандойла. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Къуръане, суннате дерзар лойла вайна. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين.